Itu motornya kagak bener, nggak ada surat-suratnya. Ah, emang siapa sih dia? Dia maling lo kagak tahu aja. Ya mana gua tahu kalau dia maling, orang kagak ada mereknya. Kalau gitu kita damai aja ya. Gimana damai? Iya, gua setuju. Mulai besok lu tetap nganterin Sokim nyari motor ya. Hah, bener nih jadi beli motor. Iya. Bener, Bang. Nanya lagi lu ah. Asik. Asia, Asia, Asia. Tunggu sebentar, gua udah perlu. Cepetan, sini, sini. Gua udah perlu sama lu. Aduh, lu ngapain sih, ah? Ya, kalau gua nggak ada perlu ngapain sih gua ngajak lu kemari? Ada apaan sih lo? Gua perlu sama Asia bukan sama lu. Diam lo. Tunggu dulu. Si Asia CS gua, gitu juga sama si Bella. Jadi, kalau si Asia atau si Bella punya masalah, berarti masalah gua juga dong. Iya nggak? Iya. Ente jangan banyak ngomong. Ini urusan pribadi. Sekot ente. Ini nggak, Jay? Sama aja gimana sih lo? Udah diem. Asia, gua mau tanya. Nama Bonar yang lo tulis di buku siapa sih? Iya. Bonar, Bonar. Itu siapa itu? Dia nggak tahu. Belum tahu dia. Si Bonar itu cowoknya si Asia, ya nggak? Iya, emang kenapa sih? Kenapa? Gue bilang jangan ngomong, jangan ngomong. Terus si Jimmy gimana nih? Iya, kasihan juga si Jimmy. Gimana nih, Sia? Lu kenapa sih pada cerewet banget? Ini masalah perasaan. Mau gue si Jimmy kek, mau si Bonar kek, urusan gue. Ah, udah yuk cepetan ah, resek kan gue mau nanya apaan, cepetan. Yaudah yuk. Gue kan nanya sih ya. Gue garuk lo. Sekarang begini, Sen. Kalau bisa, rahasia ini jangan sampai si Jimmy tahu. Iya. Kalau tahu, wah pendaringan hilang nih. Iya, nggak ada GRTS lagi. Ya, apaan sih lo? Gratisan, biasa. Sama gue juga yang dapat UM. Apaan tuh UM? Uang makan. Ah, lo. Yaudah yuk, kita berangkat yuk. Ayo. Mami, tangan papi pegel kabeh kok udah ya Mila. Ah, ini kan maunya anakmu. Oh iya ya Mi ya, anu kemauan bayi kita ya Mi. Papi. Iya. Jangan banyak kali cengkone, pijit aja. Cengkone? Lah, cengkone apa sih? Eh, Tuh, galak temen no. Mau kemana kamu? Hah? Anu, Tante. Anu. Jangan banyak cakap kau. Masuk ke kamarmu. Masuk! Iya, Tante. Mi, sama ponakan sendiri jangan galak-galak kayak gue. Jadi ponakan ngeliat mami kayak ngeliat macan gue. Apa kata kau? Macan? Iya. Kau bilang aku macan? Iya, Mi. Kalau gitu kau kugigit kau ya. Mami, jangan, Mami, jangan, Mami, jangan saya. Aduh, pijitin lagi. Pijit aku. Iya, Mami, iya. Iya. Pijit. Waduh, kemauan bayi sayang ya. Bandel amat sih. Usir dikit, Mi. Gitu. Ayo. Malu juga nih kambing nih. Gara-gara si Okim nih ngajarin dia nih. Najis gua mah. Bandel banget. Lu cari makan sono. Yang banyak lu makan, yang kenyang. Udah lepasin kambingnya di situ, Bang. Pantes si Okim kagak mau ngangon kambing. Kambingnya bangor-bangor, bader-bader. Capek gua. Ah, saya juga capek. Makanya cepetan si Okim beliin motor. Iya, gampang. Abang lapar ya? Makan dulu deh. Matanya buka cepet. Nih, sekali-sekali kita makan di kebun kan enak. Iya. Suasananya lain. Lapar, Bang. Makan dulu deh. Nih. Asik juga, Mi, makan di sini. Ya sekali-sekali makan di kebun kan enak. Daripada di rumah suntuk. Bener juga sih. Tapi Bang ngomong-ngomong ya, kenapa si Asia sama si Rahmat tuh ngelamun terus? Disuruh apa-apa kagak mau. Si Rahmat sama Asia lagi jatuh cinta. Ingat dulu sama gua. Abang bisa aja. Kenapa jadi genit sih lu, ah? Hai, ingat waktu masih muda. Masih anak-anak dulu kita pacaran. Dasar lu. Gua yang ngerawat, lu yang ngegaras. Mat! Tujuh buset. Di mana asik-asikan berduaan di sini? Ada apaan sih, Bang? Ada apaan, ada apaan? Lo lihat kami lo, kebun gue udah acak-acak. Yang bener. Lo pengen lihat kambing lo gue potong-potong? Hah? Jangan-jangan, Bang. Ya. Anak sana. Yang bener, yang bener. Enak makan di sini, Mi. Aduh, si Oji sialan lah. Gara-gara dia muka gue jadi babak belur begini. Masa gue dihakimin masa? Aduh. Aduh. Untung gue kagak dibakar. Saudara. Ngapain tuh si Okim bohong aja di rumah? Iya ya, kenapa dia ya? Kim, kenapa tuh muka lu sampai banget potong biru begitu? Hah? Kenapa ya? Tragedi, Pok. Ya kenapa? Ini gara-gara salah Mpok juga sama Abang. Kok gue lu salahin? Iya, Kim. Gua salah apa sih? Tahu kagak bandar motor yang van kagak jadi dibeli? Dia datang kemari, terus dia marah-marah. Terus? Saya dianggap penipu, pembohong. Terus orang-orang yang ngeliat saya dudak-dudak malah ikut-ikut ngeroyok. Oh, karena nggak jadi beli motor, jadi lu dikeroyok tetangga, begitu? Oke. Goblok banget lu, Kim. Kok ketawa sih? Emang lucu apa? Lucu sih enggak. Cuma nasib lu aja yang apes terus-terusan, Kim. Jangan ngomong begitu dong, Pok. Ya nyatanya kan begitu. Aduh, Kim, apa gue bilang, Kim? Umur aja lu udah tua, tapi kelakuan lu nggak pernah mau berubah. Coba lu pakaian begitu tuh. Apaan tuh? Kalung anjing lu pakai. Hah? Bangsat, kurang ajar lu, brengsek lu. Gara-gara lu kagak jadi beli motor, lihat nih muka gua pada hancur begini. Huh? Apa-apaan nih? Apa-apaan? Pokoknya begini, saya minta ganti rugi. Hah? Lu ganti rugi? Pokoknya ganti rugi satu kali tonjokan 200.000. 200.000? Emangnya muka lu ditonjok berapa kali? Ada berapa ya? Gua lupa. Hitungin dong, bantuin. Jidat nih, satu. Satu. Pipi sini, dua. Tiga, ya. Tiga, empat, enggak, ini mah empat, lima. Ada 7 kalau semua. Di mana? 7 di perut, 2 biji. Nah, udah, pokoknya gini dah, gua kasih diskon 1 juta. Hah? Heh, ya ampun, orang pada kesakitan diketawain. Ji, lu lihat tuh muka si Okim, sama-sama bengep sama lu. Nih lu lihat nih muka gue lebih hancur dari lo. Enak aja pakai minta ganti rugi, ganti rugi. Biar lo tahu Ji ya, lo tau bandar motor yang kemarin lo anterin tuh, itu motornya kagak bener, nggak ada surat-suratnya. Emang siapa sih dia? Dia maling, lo kagak tahu aja. Ya mana gua tahu kalau dia maling, orang kagak ada mereknya. Kalau gitu kita damai aja ya. Gimana damai? Iya, gua setuju. Mulai besok, lu tetep nganterin si Okim nyari motor ya. Hah, bener nih jadi beli motor? Iya. Bener, Bang. Nanya lagi lu, ah. Asik. Topeng monyet aja pengen anak-anak segala. Bonceng nih, badong, badong, gua nyembah jangan rusak. Bonceng, bonceng aja, bonceng aja. Nggak boleh bawa motor, jangan motor baru rusak. Dasar anak sambang lu, kurang sesajen nih. Lu mau gantiin, nyobain. Lu yang bawa, lu bawa. Ya, yang bawa. Kaki lu melangkah dulu, goblok. Ya. Pegang, Iya. Bener kelewatan gua. Ngomong-ngomong si Asia, mana ya? Iya ya, udah pulang belum ya? Di dalam bang. Iya kali ya. Kemana itu anaknya? Sia? Belum pulang kali, Bang. Kemana tuh anak perginya? Dia malah begini. Bonar mana sih? Kok jam segini belum lewat-lewat? Aduh, Jimmy pe lama sekali dah ngana pulang. Ah, bah, dia ada ambil tape doi. Iyo. Ah. Itu anak sudah jo bagai jo. Iyo, dia pulang tak hajar dia tabak pukul dan dia. Itu anak sekolah kurang aja sama orang tua kurang aja ambil do bawa mobil lama-lama lagi. Hah? Sekolah begitu. Iyo. Mana dia tuh anak? Itu mobil. Jimmy sini cepat, Nana. Cepat jauh ke sini. Apaan sih, Mi? Ah, jangan belaga biongo, Nana. Ah, pura-pura pilon. Lu ambil loi mami, hah? Hah? Kurang ngayah lu, hah? Ambil duit mami? Iya. Emang mami taruh di mana itu, duit? Itu di meja ngana ke kamar. Terus mentang-mentang mami taruh situ, mami mau nyalain Jimmy. Kalau bukan ngana, siapa lagi dang tuh ambil mama pedoi? Iya, mami. Masa sih Jimmy ngambil duit mami? Nah, udah, Jimmy masuk dulu. Tuh kan, ngana pe anak. Hah. Betul, Jim. Bukan ngana ada ambil mama padoi. Ya, mami. Kok nggak percaya sih sama Jimmy? Kenapa sih kalau ada apa yang hilang, selalu nyalain Jimmy? Kalau bukan lu yang ambil itu loi mami lu, siapa lagi? Di rumah ini hanya ada lu, ha? Mami lu sama gua. Oh iya, Mi. Mami ingat nggak? Dulunya kan rumah kita ini bekas kuburan Cina, Mi. Bisa jadi itu hantu Cina gentayangan di sini, Mi. Bener, Jim. Iya, Mi. Kata tetangga sih, arwahnya masih gentayangan di rumah ini. Jangan-jangan itu hantu yang ngambil uang Mami. Bah. Terus katanya setiap malam Jumat Kliwon, tuh hantu berubah jadi vampir. Kukunya panjang-panjang, keluar darah dari mukanya. Pokoknya serem banget nih. Ih. Sudah jangan bicara begitu, Mama takut. Iya, Pi. Terus katanya lidahnya suka keluar panjang-panjang. Terus ada suara orang Jimmy aja kalau lagi sendirian di rumah sampai ketakutan sendiri, Pi. Iya, silakan utuh. Rumah ada hantu Cina. Hanya apa dia tidak tahu? Oh juga orang Cina. Oh juga punya leluhur. Ha? Nanti gue kasih tahu si Moko, ha? Biar si Moko bisa cengeng setan sama Owe. Silakan utuh ini kalau begini tidak beres ini hanya. Ini orang yang punya ini.